Papa. Papa. Pop. Ano pop naman na? Sa una ko sugay kami yung papa. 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 Say papa. Papa. Sige na. Say papa. Sa una ko sugay kami yung papa. Mama. Papa. Karang kawaan lagi, nalimot na ka? Ha? Nalimot na ka? Limot na ang Shasha. Papa. Papa. Say papa. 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 Napap naman na. Papa. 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 Say papa. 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 Say papa. Ah, mamumot mag-now. Say sorry. Papa. Say papa. Papa. Okay. Papa. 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 Kuhaon ni Shasha ang cellphone, papa. Papa. Sige na. Papa. Mama. Papa, mama.